Czas zrobić hałas na wsi. Po szczekaniach psów poznacie, gdzie znajduje się Major albo jakiś inny pies. Jest koleżanka? Nie ma. W domu albo poszła na spacer. Let's go! A kto tu taki? Przyjazna szara Akita. Akita Inu. Rasa samych samurajów. Mają mój szacunek. Zaraz będzie głośno. O, jest. I zaraz wszystkie psy. Reakcja Majora. Chodź. Dobry Major. Idziemy. Patrzcie, Major poluje. Co się chowa w trawie? Pewnie mysz. Polna mysz. Major. Kot, że łapie myszy? No, idziemy. Zawsze uciekną. Zawsze się schowają w dziurze. Dziwne, że jeszcze nie zaczął kopać. Zazwyczaj kopie, jak już znajdziemy, że ona się schowa. Major, chodź. Idziemy. I zaczyna powoli padać. Na razie to jest łagodne. Więc trzeba iść do domu. A i tak był bardzo dzisiaj spokojny spacer. Mało psów szczekało na Majora. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.